Arguidu ho inisiál AG no arguida NDSM konfesa kona-ba kazu bosok lezadu na'in-tolu ba eskola no servisu iha nasaun Itália, liuhusi programa madre ho inisiál MB nian. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua realiza julgamentu hodi rona arguidu AG no arguida NDSM nia depoimentu kona-ba kazu bosok lezadu na'in-tolu ba eskola no servisu iha Itália. Iha audiénsia julgamentu ne'e arguidu AG deklara, aprezenta ba lezadu sira kona-ba eskola no servisu iha Itália ne'e bosok dehan programa madre MB nian. Arguidu mós konfesa, osan ne'ebé nia foti husi lezadu na'in-rua ne'e kada ema ida dolar 4600, enkuantu ba lezada SMP ne'e ZDS mak haruka atu ba eskola no servisu iha Itália. Nune'e nia hatama osan dolar 1000. Ikus mai lezadu sira la konsege ba eskola no servisu iha Itália tanba momentu ne'ebá tempu COVID-19. No programa tuir loloos ne'e sira atu halo gruta iha área Malabi, munisípiu Ermera. Enkuantu arguida NDSM deklara, nia parte la hatene atu lori sé-sé mak ba eskola iha Itália, tanba altura ne'ebá arguida sei hela iha uma mahon, tanba hasoru problema. Nune'e, madre no arguidu AG mak bá hasoru arguida. No iha momentu ne'ebá sira-nia programa ne'e atu halo gruta iha área Malabe. Nune'e arguidu AG hamutuk ho lezadu sira entrega duni osan iha Gleno. Primeiru entrega dolar 1500, tuirmai dolar 2000, no ikus entrega dolar 1800. Osan ne'e entrega husi arguidu AG. No totál osan ne'ebé mak lezadu sira entrega ba arguida ne'e hamutuk dolar 6000. Depois osan ne'e arguida bá entrega fali iha madre MB. Depois ida-ne'e arguida la iha ona informasaun kona-ba osan sira-ne'e madre MB no arguidu sira uza hodi halo saida. Tanba sira la iha informasaun ba nia, nune'e arguidu sira komete krime burla agravadu hasoru lezadu na'in-tolu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.